Вырма вӗҫленнӗ пулин те ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен канма вӑхӑт ҫук. Республикӑра хӗрсех ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иккӗмӗш ҫӑкӑра 6 000 яхӑн гектар ҫинчен пухса кӗртнӗ те. Кунта патӑрьелсене палӑртса хӑвармалла. Вӗсем хӑйсем ҫеҫ пин ытларах гектара пушатма ӗлкӗрнӗ. Хальлӗхе районсенче 98 000 яхӑн тонна ҫӗрулми кӑларнӑ. 4 районта ку ӗҫе вӗҫленӗ те. Вӑтам тухӑҫлӑхӗ пӗлтӗрхинчен сахалтарах. Гектартан 172 центнерпе танлашать. Чи пысӑк тухӑҫ Куславккасен – 234 центнер. Ҫумӑр кӑштах ӳккелени хӑмла татма чӑрмантармасть. 4 районта симӗс ылтӑн пухаҫҫӗ. Хальлӗхе 93 гектартан 115 тонна хӑмла типӗтме янӑ. Унӑн тухӑҫлӑхӗ пӗлтӗрхинчен 4 центнер сахалтарах, 12-пе танлашать. Чӑваш Енре кӗрхисене акасси вӗҫленсе пырать. Тулла 91 000 ытла, ыраша 7 000 ытла гектар ҫинче акнӑ. Кӗракине планпа палӑртнин 97 процентне пурнӑҫланӑ. 9 районта ӗҫе вӗҫлесе ака пӑтти ҫиме ӗлкӗрнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.